So hello donmar atum, kadokave aphan name aphrangsi kardom pajirlo dei donmar atum, jo nove kechotunji aphan dei lagi ho. Chikung dolo, buthi dolo, jo Honibar bojar alongsi kachenam non dei, netum anatthu Honibar bojar do mati dei, jo. Apo hem asor kechokangtung tho arju dei, ingpiklo kechokangtung sitame pacholongle pini Honibar ansi. Kepacholongpo jo mane Honibar tin adunpo avedet ti vang hala naki yor atum vang avedet ti dei. Anparte puri ta kechokangtung ma, puri ta vanpiklo. Anke la ingkikoklo ya, sabun haihui ta vanlo, ne nuvet dei Honibar bojar do na van nangdunde dei la. Bihon bang. Oh, parte lagi jo. Kangthu si choi tho dei jo. Chomepikpo, kangthu ta ke bhaji pusitame chomepik anpo. Jo. Jo, don atum nonke pamo neli Honibar bojar along kenam na ok hadi. Non abangke kangthu pu dei jo. Ekdom lo pen ingthusetpo. Ke, nang lo pong jokset. Oh. Chikung, buthi. Chikung lo, buthi lo, ipine do, amen he chini di, chini ati ya. Hala abangke keton unlo lo netum ajoklu ke. Amen si joklu to ke ramalik atum ba. Champe lo pong pidunpo dei non abangke. Angphar si del. Dori, dori ne. Dori buka. Mane lo pong nonke ini kevir apor mati dei, ama angphar arvo ke sapsap lo jo. Ke lake hasun so. Joklu. Cholongledet ma? Lama jong pipedet ba. La phek apa ba pidet nai lama. Chumi upai. Thek. Oi, hopan. Donmar atum pamo kangthu a-ok lo dei la jo, men-etlo non abangke. Jo. Labangke nungve chopo anparte labangke penang han bikok na. Anparte ne mane dei la-an ning hang-e dei lason a-ok he. Anparte la kechokangtung si vanpiklo jo. Jo. Kechodunlo ni ba. Jo. Chumi ma ka? Chumi chotha. Taste tha. Kami cholong. Dok chop ma. Chumi us bai khang ta. Ta. Dok chop dei la roi ok po, chumi chumi. Chumi. Chumi dei. Yo guys, dei pamo Honibar bojar along kenam non po no. Ekdom mane langroi ok mati dei. Yo, chumi ke kangthu si semalo dei. Nama an chupo pulo netum abangke. Anparte ok kephi ta do dei ya. Yo. Boiler ok kephi yo. Anparte labangke motor ma han yo dei. Anparte non abangke an chupo, to tangte donmar atum. Lam melo dei, video kadokave semi domi thakme kardom.